Ko Mātangiroa Flavell tērā ka tākaro tuatahi mā te kapa Tall Ferns hei tērā marama ki Taiwan. Tokorima katoa rātou ka puta ki te kauhanga mō te wā tuatahi rawa, me te hiahia kia riro i a rātou te kapu William Jones. Kei a Regan Paranihi te pūrongo nei. Kua kake ake a Flavell ki te tihi. Ā, he moemoeā nui tēnei mōna mai anō i tana kōhungahunga, ā, kua puāwai ngā hua o ana mahi. I te ohorere, i te harikoa, um, i tangi au i runga i te wae, i te wā i wae mai te kaiwhakahaere, nō te mea kāre au i paku whaka, whakapono. Um, oh, yeah, just ohorere rawa atu. I auraki mai a Flavell ki te kāinga i te tīmatanga o tēnei tau. I Amerika ia e tākaro poitūkohu ana mō ngā tau e toru. Ināianei, kua whai tūranga ia ki te kapa wahine matua o Aotearoa. Kua roa au e whakaaro ana mō tēnei, ana anō kua ohorere, kua moata te tae mai o taua wā. Nō reira, he mea nui tēnei ki au. Ētahi rā kāre tonu au e whakapono kua uru au ki te tīma. Yeah, so he mea nui. Hei tā Flavell, nā tana tākaro i konei, i Amerika anō hoki, kua kī katoa tana kete i ngā pukenga huhua. Koinā te take i eke panuku ai ia. Kua tino tupu ōku whakaaro mōku ake, mō te kēmu me ērā mea i au i reira. Ana kua hoki mai me te Kua tino pai ake toku, toku urukinga kēmu nānei, te urukinga parakatihi, nā runga i te mea kua whakaharatau au i Amerika, nō reira kua mōhio, kua waia ki te āhua o te mahi kaha. Hei tāna, ko tana whānau tērā kua tū hei poutokomanawa mōna, ā, ko rātou hoki te take kua eke ia ki tēnei taumata. He mea pai tēnei mōku ake, engari ko te mahi mō toku whānau hoki, nō te mea kua ra rātou e, e um, hāpai ana i au me te manaaki au i roto i ēnei mahi, nui te moni, te wā, um, kua wehe, noho wehe i te kāinga mō te wā roa, ana kua hoki mai ana he hua i roto i ēnei mahi katoa. Hei tāna anō, he huarahi tēnei e āhei ai te tangata e ngākau nui ana ki ēnei mahi te whai, engari me ūpoko pakaru te karawhiu. Kia kaha te mahi. Ā, mehemea he whāinga tau, haere, haere tonu, haere tonu, ahakoa te aha. Mehemea, ā, ka tae ki tētahi wā, ana, kua, ā, whakakorengia tētahi, ā, tērā ara māu, oh, whai tētahi ara anō. Ā, he nui ngā, he nui ngā ara kia whai i tō whāinga whakamutunga. Ka haere te kapa Tall Ferns ki Hapāna hei te 12 o Hūrae, ki te whakarite mō te tōnamana William Jones Cup ka tīmata hei te 22 o Hūrae. Regan Paranihi o Te Ao Māori.